Саламатсыздар ма? Қош келдіңіздер біліп жүрегімге. Біліп жүрегімге жазыламыз. Лайк басамыз. Өтініш. Лайк бастаңыздар, сіз мені қолдап кетті деген сөз осы видеоның астында. Лайк және подписация деген бар. Так, лайк басты деген үміттемін, подписация басты деген үміттемін. Иә, анонимный комментарий бар. Ол дегеніміз неше түрлі публичный группаларға және сообщенияларға сіз өз атыңыздан неше түрлі канал болса содан сіз комментарий жазып кете аласыз. Мысалы бір машина әлемі деп канал ашсаңыз, сіз сол группаларға соның атынан сіз комментарий жаза аласыз. Так, көрейік видеоны. Так, осылай болды, картаны алдыр жүрем. Болды. Көрдіңіздер. Мысалы, мына путешествие деген бар. Путешествиеден қалдырып тұр. Так, біліп жүрегімге жазылыңыз, лайк басыңыз.